T001, S021, M004, S007, H008, HZ004, cadangan Miki, 004, 003, tembakan 003, R09, 285, R86, cadangan P010, AP007. Wasit yang mempertandingkan malam hari ini adalah Bung Bosi, Lesman, Bung Edi, dan Bung Edo. Selamat bertanding, selamat menyaksikan junjung tinggi sportivitas. Iya, tuh orang pakai tinju. Biar isi uang. Miso, miso, miso. Miso, miso. Awas, awas, jang tola ni, jang tola. Weh, Yohanes bola ti. Weh. Nice, nice. Ya, ya, ya. Bola biru, biru apa? Sokap, sokap. Dia se fokus lalu. Ih, suka-suka dia. Suka. Kenzi mengantuk. Nice. Kasih saja. Ini boleh belakang batang sini. Sama sekali jua. Jang bawa bola. Jangan bagitu. Lagi, lagi, lagi. Ayo, ayo. Dua, dua, dua. Miso, miso. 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 Yang dua. Sapa anjing? Hah? Jalan. Angkat, Juan. Bola gawang, bola gawang. Lagi, lagi, lagi. Bola out, bola out, bola out. Lagi bola out. Jang mundur lu. Oh, jaga kapala lah, kan tambah dulu, seng. Tambah mana, jaga kapala mana? Jual. Over minta dekat tadi. Over minta jauh. Jalan, bola. Weh, kaki, kaki. Jalan, jalan. Kaki, kaki. Berani main. Berani main. Terjadi pergantian pemain dari Bapak Cacing, keluar Hera nomor punggung 9, masuk Amela nomor punggung 7. Sama-sama. Siap, siap. Bola gawang, bola gawang. Sama sa kalo gol jua. Jalan, jalan. Jalan. Ini so asik. Ih, sih, gimana deh? Ini so asik. Ini sih kata orang sini, katawa. Bisa pakai sih katawa. Bola gawang, bola gawang. Pintar dekat, pintar dekat. Jalan, jalan, jalan. Ayo, jalan, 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 jalan. Bola out, bola out. Ayo, belakang, ayo. Ayo, belakang. Buang sana. Udah, udah. Ah, iya. Udah deh. Coba deh. Tadi dia bilang mau. Lagi. Biru ambe, biru ambe, biru ambe. Sini, sini. Di sini. Kasih. Lagi. Ya. Bagi saya pertandingan pertama dengan skor sementara 0-0.